Mwachangu tikupatseni update yomaliza zakhala bwanji kuti Chimwendo Banda. Jajitu akunena kuti sapereka chigamulo zoti Chimwendo Banda apatsidwe belo mwachidule. Mene zathera ndimwana kuti jaji sanapereke belo kwa Chimwendo Banda. Zonde mvula rameneyo. Komabe wakamba zonena kuti sayankhula zoti belo ikuperekedwa kapena siperekedwa. Akuti timudikire kaye Chimwendo Bandayo musungeni beni muchitokosi mudzidikira uchoka kwa ineyo. Nde zikwenda motani zinakhala motani kuti zifike pamenepa. Ayi itu nde ikhala last update komano nde kuti tidzakupatsanso zomwe zingatuluke kaya ndi mawa kaya ndi liti koma leloli tikuyimira pamenepa kunena kuti m'bwalo la milandu muja tinakupatsani kuti Jefferson Kadzipatike ananena kuti no Chimwendo Banda akupempha belo kwa jaji kuti no ampatse belo malinga ndi kunena kuti iyeyo ndokwatiratu ali ndi mkazi ndi mwana komanso ndi MP wa dera la kudowa uku. Chifukwa cha zimenezozo mpatseni belo sakathawa ali ndi udindoso kuti akatani akakhala kugwira kunjako. Chabwino kumbali ya boma tsopano iwo ari popereka ma-arguments awo amanena kuti Chimwendo Banda musampatse belo iyayi. Ajaji olemekezeka musampatse belo. Mukampatsa belo nkulu yo chimene akachite kunjako ndi zonena kuti no akasokoneza mboni zathu. Akazisokoneza ndi zisokonezanso mlandu. Enanso kumakamba zoti nde akazisokoneza bwanji mbonizo. Kodi nomu zingopereka nkhani yake ukhayokha iye akasokoneza mboni. Uyuru dziko ndi anthu malonda amapereka kunena kuti yayi ndikukamba rizi chifukwa chonena kuti Chimwendo Banda sizoti ndi munthu ona kuti mungafanizire kuti munthu wambaye si munthu wandale wambaye. Uyu ndi munthu amene ali ndi mphamvu komanso anali nduna yakale ali nkuthekera kokasokoneza mboni. Kodi akazipanga tentini mukudziwa kale yake chapachama peze kuti yazikwanjeso khangara nalinso master wawo wazikwanje kuti akape mboni zakazipanga tentini kapena mwina mwake mboni zakapezeka zonena kuti mwina akuzipatsa ndalama kapena chani nanga sindi munthu odziwika munthu olondala kapena mwina akapanga koma akasokoneza ali ndi mphamvu zimenezo ali nkuthekera kokasokoneza mkulu amene. Ajaji musampatse belo toti musampatse belo to amene yuyu Chimwendo Banda. Tikatero iferu tikukhoma atu pamenepo ndithu msomali wathu timve chigamulo chanu na jaji. Jaji atamvanso pano mbali yakuboma kuzamvanso mbali ya Chimwendo Banda wanenatu zonena kuti kumbali ya boma ndofuna ndikuwuzenizi mukamamanga munthu kuyambira pano chonde muzichita kafukufuku yense mudzimaliza bwinobwino ndikummanga. Cholinga chonena kuti mukafika naye pa khote panopa pasamasakhaleso nkhani zonena kuti yayi sitipanga press ma charges sitifotokoza kunena kuti kodi no tammanga pa zifukwa zotani sitifuna mlandu uyambe fasi namaliza kafukufuku. Kumakamba rizi chifukwa chonena kuti zomwe zatuluka kumeneko nzono ratino Chimwendo Banda sanampange charge formally. Sanamuuze kuna kuti achimwendo mlandu ndotele ndi tikutchajani formally movomerezeka kuti no mafuna kupha munthu motere. Sanapange zimene zakumbali ya boma amazipanga behodi fojo notino anakachitabe akafukufuku. Ndama noti yayi next time muzone sizone kuti mulandu uja muzapange formally charge munthu uja chifukwa tumachita kafukufuku ngamaliza zonse ndipo tizapitilire motero koma papa nderino simunachite bwino. Take note muphunzire mukachite bwino next time akumbali ya boma. Kumbali ya boma akuti no amva nde kuti zimenezo. Komano jaji ujano wazanena kuti Chimwendo Banda akhalabe m'manja mwa polisi. Chigamulo changa sinduchipereka panopa. Ndamva mbali yakuboma ndamvanso mbali ya Chimwendo Banda. Izizizi zinditengera nthawi ndikalingalire bwinobwino nde ndipatseni no mpata ndikadye Christmas yanga bwinobwino. Chimwendo Banda ya musungeni mchitokosi ine ndikadya Christmas yanga mawa bwinobwino modekha bwinobwino nde mudikire ndizapereka chigamulo. Nde chigamulo muchipereka lita ajaji fondeti kumbali ya achina Chimwendo Banda una udandaulata aziyendesa bwanji kuti ajajiwo. Chigamulo muchipereka lita kunena kuti mundidikire osati ndipatsa pressure yayi ndikadya Christmas bwinobwino modekha. Chigamulo muchilandira ndichipereka pa email komano nde kuti no
mawa silingakhale mawa yayi ineyo mudikire ndikaje bwinobwino modekha bwinobwino kaya ndi mpunga wa nkhuku modekha kaya ndikakhala wa bifi kunyumba kwanga modekha ndiye kuti no ndizopasani chigamulo kaya ndiliti kaya muzingodikirira ndizopasani chigamulo pa email muzachilandira kuti no kodi ndagamula zotani koma ndiye kuti ndikadye bwinobwino Christmas ndikalingalire bwinobwino mozama ndiye kuti kaya ndapumula ndikakamaliza kulingalira bwinobwino ndiyoti ndizatani ndizapereka chigamulo komano pakanali panopa chimwendo banda asungidwebe m'manja mwa polisi of course akuyenera akakhalebe kumaula osati kuchipatala ndiye tionabe mmene zikhalire komano ndiye kuti chigamulo zimene yapereka judge pakanali pano nchotero kuti no tidikire pa email okay azatumiza ndithu uthenga wake chidocument bwinobwino pa email ndithu kulowa email yake zondimvula@gmail.com kutumiza kaya nkwaji na Jefferson kadzipatika@gmail.com kaya nkuzapitaso ndiye kuti kaya ndikwambali aboma gmail.com chigamulo ndi chidocument find the attached document find your judgment in the attached document akuti mupeze chigamulo chanu muchipepala chimene ndakutumizirani chichovomerezeka kuchoka kwa ine Zondimvula ndiye kuti silero simawa siti kudziwa komano iye akakapanga chiganizo chake zonse ndithu zili m'manja mwake mwa Zondimvula pakanali panopa tinene choni chikunena kuti yali mbabetu mkandiro kwa chimwendo banda mwamona judge uyuyu akumachitatu kukhoma bwino boma lalakwitsa kulikhomaso bwinobwino ndikuzabwera ukuso ndiye kuti kwa chimwendo bandaso kwakhoma bwinobwino ine ndensaname uyuyu ndiye mmene wayipangira hando nkhani kuyamba kumayambirira ufika panopa so far so good amwene ineyo ndiye wandiwaza uyuyu akuti akuoneka zonena kuti no awa ndiye majaji ero timafunikirawa osati kungotere uthamanga basi mpatseni belo ayiso ndikalingalire bwinobwino ndi akuchita kunena in Christmas time ndikufunikira nkalingalire bwinobwino zabwino kwambiri azipanga hando bwino kumati Zondimvula anthu watidzapatsaru malo awo pamene iwo achita bwino mwamvesesa makosa aneti kaisiru zoti azagamula motani nkhani kusogolo kuno koma panopa so far so good wachita bwino eti pamene wachita bwino timpatse malo ake akhala otani dzina lokhala samangoti Zondimvula ifo ino simu umodzi wa nkhope yake ndenda amene mukumuonano pa screen panopo ameneyo ndiye Zondimvula judge wathu nda ameneyo amene so far I think 2025 judge amene wachita bwino kwambiri nda ameneyo nangati nkanamizane magayi kapena ino mwina mukuona mosiyana komati ndikuona ngati Zondimvula wachita bwino 2025 pa majaji onse timpatseno kunena kuti Zondimvula wachita bwino so far sitinamaliza 2025 kodapereka chigamulo kapena kazikhala motani komano at least zigamulo zomwe anaperekako ndi zabwino number 1 kunkaniza chimwendo ojeni komanso uja timpatsenso Austin Banda uja ndeti Zondimvula ndi Austin Banda waku magistrate ujeti uja anatumiza chimwendo banda kumaula uja amene yochaso wachita bwino ndeti ndi Zondimvulayi mwina tikhoza kumpatsa kaya ndi number 1 kaya Austin Banda number 2 kaya Zondimvula ndeketi kaya ndi number 2 kaya Austin Banda number 1 koma ano majaji amene I think achita bowo kwambiri tiona kumapeto kuti nozikhala motani koma so far so good chimwendo banda anakalibe m'manja mwa polisi akuyenera ndiye kuti akapezeke ku maula pepani kwa nonse amene mwina mwalira nayo nkhani komano zimakhala choncho imeneyo ndi mbali imodzi ya moyo simungakhale ndi china chilichonse nthawi zina zake umasangalala pena ina akulira penanso ndiye kuti ukamalira ina kusangalala nyimbo yake ndi yomwe ija ndasankhatu kusangalala Zeze Kingston akuti pamene ena akulira ena akusangalala ena akumwetulira koma ineyo lero lokha ndithudi ndikuyima ndiye kuti nda Zondimvula kunena kuti ndasankha kusangalala tuze maganizo anu mu comment section mukuona bwanji wayipanga hando bwanji nkhani imene mukuyionera mwamuliza maganizo amene osaso kulemekeza maganizo anzathu akuti